Lakar sanèka, Ka', mon pangajiân nèka, dhunnya nèka bân pangajiân nèka ta' bisa akompol secara satu, ta' bisa. Orèng tempona pangajiân, napa-napa polè tempona ngajhi nga' nèka adu'a, tahlilan, tempona adu'a pas nasè' kalowar. Ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. Ghi' tempona amin, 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 amin. Kènè' jhuko' ngèpèjhâlân, amin, amin, amin. Kapan rajâ, amin, amin, pas sabâ' dâ' èpan. Oh, nolè rèya, dâ. Pon. Nèka mon ta' tèghâ marè, pajungnga ta' nèng nerrossaghi ngajhi nèka, budhu nèka. Jârèngan nèka la marè du'um, yâ, andi' bârna, iyâ, ding, yâ, ta'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Malar mandhâr ollèya bâlessan. È sowarghâ neng-sennengngan. Ngoladhi dzat Ghustè Pangèran. Amin, tèh. Allah, teppa' kerrèng apa dinna' rèya? Mè' pas jân ta' tao. Mè' ta' lem tadâ' pajung, yâ. È dimma sombherra pajung, yâ? Kala è roma pajung tadâ' è bâdâ na' kabbhi binanga. Tor bisa acabis dâ' padâ ajunan. Salatullah dawam 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, pakalao kabbhi sè nga' ta' mèlo ghulâ pajungnga, jâ. Wan, Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ polè. Nyo'on teptep è jhâlân ajunan. Sampè' totok dâ' akhèrra zaman. Amin. Nyo'on teptep asareng ajunan. Sampè' dâ' sowarghâ tempat kanè'matan. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairil mursalin. Salatullah, salamullah, dawam 'alan nabi khairi syafi'ina. Pon. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Tadi sudah banyak diceritakan tentang Nabi dan para Rasul, sareng ghuru kaulâ sareng ajunan, Kiai Haji Imam Jazuli Makhzus. Saya akan bercerita ada salah satu pesan Sè pessen ka'dinto èpessennaghi sareng Nabbhi Ibrahim dâ' sadhâjâ potra-potrana. Sè pessen ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpapagghun è dhâlem Al-Qur'an sampè' samangkèn. Sè kalabân maksod bân tojjhuwân, pessen ka'dinto jhughân ètojjhuwaghi dâ' kaulâ ajunan. Pasèra orèng sè ngalako duwâ' parkara ka'dinto, maka kaulâ sareng ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet è dhunnya, bhâkal dhâddhi orèng salamet sampè' ka akhèrat, mandhâr bisa'a ngalako. Amin, Allahumma. Kadhi napa dhâbuna Allah menceritakan pesan Nabi Ibrahim dâ' keluarga bân na' poto-na' potona? Allah adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Ya'qubu, ya baniya, ya baniya innallaha astafa lakumud din. Fala tamutunna, fala tamutunna illa wa antum muslimun." Nabi Ibrahim dan Nabi Yakub berpesan kepada anak-anak dan keturunannya, "Innallaha astafa lakumuddin." Cong, Allah mèlè, Allah aparèng, Allah nyabâ' sèttong aghâma dâ' kakè sè anyama aghâma Is-, Pasèra orèng sè terro salamet, maka yang pertama harus dijaga itu adalah agama. Mangkana kaulâ bi' sampèyan ketika adu'a nèka biyasana kan du'aaghi sanèka, "Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din." Ya Allah, kaulâ nyo'on sè partama, pasalamettaghi kaulâ bân ajunan fid din, è dhâlem urusan Baru kalau sudah agama nèka bagus, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad. Baru sè nomer duwâ' nèka bhâdhân. Aghâma nèka pakadâ'. Anapa? Kaulâ bi' sampèyan tinggal makè sakè' nga' ri'-bâri', sè pentèng aghâmana pagghun Islam. Ca'èpon ghellâ', orèng dhâlem kondisi kabâdâ'ân Islam, napa'a bhâi sè terjadi, pastè bâdâ hikmah, pastè dhâddhi lan-jhâlân kasaèan. Èngghi napa èngghi? Kor Islam, sakè' dhâddhi saporana dhusa. Mangkana mon ri'-bâri' nèka panyakèt tèghâ bânnè panyakèt corona, panyakèt korenan. Jhâ' perroma sakè', ghi. Sampè' bâdâ sè ngoca', "Pokong, Lè', mon ta' sakè' satèya andi' otang." Alhamdulillah, ghulâ marè majâr dâ'-adâ'. Jhâ' ghellâ' mon ghi' ta' majâr, tè-ngatè kakè. Apa mon è attas jhâ' ta' santa', Lè'. Ajâ mon aca' kemmè accèn kabbhi è bâbâna. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè tèmor mangkèn pagghun. Tadi malam saya pengajian di daerah Pamekasan dengan salah satu kiai nèka abu-dhâbu, "Kadhi napa Bhângkalan, Tad?" "Bâ, Bhângkalan nyaman, ca'na ghulâ bârâs kabbhi la. Sè matè, sè matè adâ' èkoburraghi." Sè matè bârâs ambu, ta' èngghi? La è Mekkasan mangkèn nèka, pa' sarana. Sè songkan tempona bânnya', sè matè tempona bânnya'. Bi' ghulâ kabâlâ, "Abâ' èngghi empèyan. La mè' bisa sanèka, Tad, è Bhângkalan mè' la bârâs." "Yâ, jhâ' è Bhângkalan dâ'-adâ' sè nganam lambâ'. Mekkasan lakar dhi-budhiyâ dântè' giliran, ta' èngghi?" Dulu sebelum ada PPKM dari pemerintah, nèka nè, Kalampès. Nèka sudah mengadakan lockdown parsial. Ta' èngghi, Kèyaè? Yang dari Kalampès nèka, ya, pastè onèng. Ghi' adâ' ponapa orèng, ghi' adâ' sakè', ghi' adâ' ponapa, Kalampès nèka ampon songkan dan arosbhâjâ. Dan sudah melakukan lockdown parsial. Pemerintah belum ada PPKM. Pas èberri' bâcaan. Kalampès dan sekitarnya mengadakan lockdown parsial. Sè è lowar ta' ollè ka dâlem, sè è dâlem ta' ollè kalowar, kecuali kalowar è dâlem. Wallahi, peddhâng bân aku bâbâi kakè biko. Nè'-kènè' tao apa? Nè' ta' berkat jâ bhâi kombi. Apa kakè? Sabina nè'-kènè' molè arapa ghâllu kadâ' kala. Arè ko' la karè pangajiân matowana. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, yang kita mohon kepada Allah yang pertama, torè du'a. Anyo'on ka Allah areng-sareng. Kaulâ sareng ajunan samoghâ'â sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâma nèka èjâgâ. Kaulâ sareng ajunan mangkèn hidup di satu zaman, sè zaman ka'dinto ampon ngonco', dhâbuna Kè Imam Makhsus ghellâ', tandhâ kiyamat ampon la bâdâ ghi. Sè èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi nèka mangkèn bâdâ kabbhi. Dhimèn Kanjeng Nabi menyatakan, "Saya'ti zamanun ala ummati yuhibbuna khamsan wa yansawna khamsan." Dhâggi' è akhèr zaman tang ommat lebur lèma' loppa ka lèma'. "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." Lebur ka dhunnya loppa jhâ' bâdâ akhèrat. "Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab." Lebur ka dhunnya, senneng ka pèssè, kaloppaè jhâ' pèssè bhâkal èbitong. "Yuhibbunal qusur wa yansawnal qubur." Lebur ka roma perna, kaloppaè jhâ' bhâkal andi' roma kobhurân. "Yuhibbunal makhluq wa yansawnal khaliq." Lebur ka makhluk ka Allah, Pangèran èkaloppaè. Sakèng dhâri lebur ka makhluk, pokol 7 sapèna la mandi tello kalè. Kapan pokol 9 pas ghântengan sapèna bân orèngnga. Bânnè ta' ollè mandi'i sapè, Ka'. Maghi bâllung kalè pandi'i kèng saten bhuntenna sampèyan nè pala sempat bâkto ta' andi' ya coba bhâjâng duha la ghâllu tangghina. Enga' santrè, mon santrè nèko, wuh, pelak lagi. Karena mon santrè nèka, "Allahumma inna duha duhauka." Wah, è bâbâna èberri' bâcaan. "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu." Dâpa' ka bengkona ya obâ. "Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha, wa in kanat fil ardi fa atli'ha, wa in kanat ba'idatan fa qarribha, wa in kanat wahidatan fa zidha." Nèka du'ana santrè. Ngghi. Sè binè' adu'a kèya, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah dia dengan saya. Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, batalkan jodohnya. Jodohkan dengan saya, ya Allah. Dan kalau saya sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodoh saya, jodohkan saya dengan dia." Can malaèkat jhâ' empa pèyara colo' om jâèko. Arè bânnè adu'a maksa ka malaèkat rèya. Dâ' du'ana santrè, mangkana mon santrè jhâ' kobâtèr, ghi. Mangkana sampèyan la ngajhi papènter, ta' osa kèr-pèkkèran jhudhu. Mon santrè nèka pastè ghâmpang nemmo. Jhâ' wet-ruwet, Lè', jhâ' wet-ruwet. Kor la ngajhi, la ngajhi papènter paalèm, ghu'-lagghu' pala sè alakè malarat la kèngko' padâ kakèya. Arapa bhunga kakè, yâ? Lo' tomanè tabâ dhi rèng ghântheng, yâ, karo sèka. Arapa? Yâ kan sedheng, Lè'. Kakè kan omor 15 taon, yâ. 15, 16, engko' omor 17 satengnga. Dhâddhi dhâggi' pan marè akabin, papi, mami, iyâ. Kan iyâ. Mon omor 15, 17. "Mami, mami, biar tidak ketahuan orang, mami saya panggil Mima." "Iya, papi, papi saya panggil Pipa." Sakanca'an bi' sellang ro, iyâ. Pon. Saya lanjutkan. Bahkan yang lebih miris lagi, Bapak Ibu hadirin, semua pernyataan Rasulullah dalam hadis yang bahkan Rasulullah menyatakan pada zaman Rasul tadâ' mangkèn nèka bâdâ. Salah satunya Rasul menyatakan, "Sinfani min ahlin nari lam arahuma." Ada sekelompok dua dari kelompok manusia yang menjadi isi neraka, lam arahuma. Engko' ta' toman ngatèla' ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng è naraka ètemmo nèng Isra Mi'raj. Dulu gak ada, mangkèn bâdâ. Arè, arè, jhâ' buru kathè patadâ', kennyang na'-kana' jhâ' ghellâ'. Dulu tidak ada, sekarang ada. Salah satunya Rasul menyatakan, "Nisa'un kasiyatun 'ariyat." Essèna naraka nè salah satunya bâdâ orèng binè' ngangghuy kalambhi kèng padâ bân abhângkang. Zaman Kanjeng Nabi tadâ', mangkèn atal-talan. Èngghi napa èngghi? Bâdâ calana nyamana legging. Yâ, Lè', yâ. Legging jâ dâlemman, Lè'. Mon leggingan arogan polè. Jâ' pangangghuy legging ètto'. Jâ' rèngan kaulâ toman pidato neng daerah Bhângkalan nèka ba'da dhuhur, ba'da maghrib kaulâ neng Katapang, lèbât pesisir bagian utara, hampir maghrib kaulâ ngakan è Nyowates. Ngakan nasè' lè saparo pas bâdâ paraban mellè nasè'. Kalambhina nyèccèng pas acalanaan legging bâriyâ. Jâ' kaulâ sè ngakan nèka pas rèpot, dâ' emma' engko' rè. Mella' peddhâng lottong bânnya' ghâllu bherrâssa jiyâ. Aleddhu' ka attas, aleddhu' ka èrèng. Pola tao lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Meddhem nasè' tako' teppa' ka èlong jâng kaulâ. Kèr-pèkkèr pola jâ' mèngo sa'adhep bârâ', èpèkkèr polè èman tarè bâdâ. Ca' ghellâ' tè arapa tè. Dhâddhi mon sampèyan ta' lebur. Mon sampèyan ta' lebur nga' nèka naghin vaksin sampèyan. Lah, jâ' Kanjeng Nabi sè adhâbu. Kan Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Khuffatin nar bis syahwah." Mon lan-jhâlân ka naraka, pastè, "Wa khuffatil jannah bil makarih." Mon lan-jhâlân ka sowarghâ, pastè ta'. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ ngoca' ta' lebur naghi' buru, kasiyân ghi' sara'an bi' corona, asli. Swab ghâllu, pas vaksin naghi'. Nèko mangkana. Pokok nèka Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Mon lan-jhâlân ka naraka, pastè senneng. Mon lan-jhâlân ka sowarghâ, ta' kèra senneng pangajiyân." Naghi' nonjhâng. Arapa? Mon ta' èonjhâng adâ' sè entara ka' mon pangajiyân. Ta' osa ghetton bânnè karo mangkèn Kanjeng Nabi dhibi' andi' santrè coma 70, sè èsabâ' è Masjidin Nabawi yang dikenal dengan sebutan Ahlus Suffah. Bânnè karo mangkèn ta' lebur ngajhi, zamanna Kanjeng Nabi. Bân Kanjeng Nabi ngabâlâ, "Wa khuffatin nar, wa khuffatil jannah bil makarih." Lan-jhâlân ka sowarghâ nèka ta' kèra senneng. Tapè wa khuffatin nar bis syahwah, kèng mon lan-jhâlân ka naraka pastè senneng. Coba, taon dâteng, hol nèka pas obâ. Hadirilah haul almarhumin almarhumat yang akan dihadiri oleh putra buaya. Jhâ' onjhâng, Ka'. Ta' osa onjhâng, ghi napa èngghi? Pas alagu è attas. Perasaanku berbakti untukmu. Arapa mè' akopa' kakè? Ajiyâ, padâ lagu èko ta' akopa' rè. Mon sajân teppa' kobhur lebur nari-ari, ya laguna tadâ' artèna. एक दूजे से हुई जुदा, जब एक दूजे से लिए बनी। Mon terrossaghi budhu pangajhina rèya. Makanya kita harus siap menghadapi zaman sè mangkèn, zaman ka'dinto ampon molaè ngonco', sadhâjâ dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ampon bâdâ mangkèn. Mandhâr aghâma nèka bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Ta' osa hadis aslina. Taon 90 lambâ' bâdâ lagu. Lagu nèka padâ ghi'-ghighi' mangkèn dâpa' kabbhi. Penduduk makin banyak, sawah ladang menyempit, mencari nafkah makin sulit, tenaga manusia banyak diganti mesin, pengangguran merajalela, sawah ditanami gedung dan gudang, pohon ditebang jadi pemukiman, langit suram, udara panas akibat pencemaran. Wahai pemuda-pemudi, sambutlah tahun 2000 penuh semangat, dengan penuh keterampilan serta ilmu dan iman. Ding, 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 ding. Ah, ghellâ'. Nèka lagu taon 90, ngghi. Dan ghulâ ghi' kènè' lambâ'. Mangkèn pagghun kènè', yâ. Ca' ghellâ', Lè'. Engko' sè kènè' rè karo orèng ngetthok. Pon. Mè' amonyè pètè' bun tèmor saghellâ'. Pon, saya ulangi lagi. Jadi, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam berpesan, ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Cong, Allah matoro' aghâma, sènga' aghâma jâjâgâ. Lè, Rasul menyatakan, sajân akhèr zaman nèka jân ta' saè, aghâma sajân rosak. Dibuktikan dengan dhâbu Rasulullah, "Khairul qurun qarni, tsumma ma yalih, tsumma ma yalih, tsumma ma yalih." Zaman sè palèng bhâghus, aghâma sè palèng saè, kabâdâ'ân sè palèng bhâghus nèka zamanna Ghustè Kanjeng Nabi. Maka samarèna zamanna Kanjeng Nabi, zaman sahabat. Maka samarèna zamanna sahabat, zaman tabi'in. Sajân kabudhi dhâri mafhum mukhalafana hadis ghi' bhuru, zaman nèka sajân ta' kèra. Bahkan bâdâ sèttong hadis, Bapak Ibu hadirin. Sè hadis nèka ketika èpèkkèr lambâ' nèka ta' maso' akal. Kanjeng Nabi adhâbu, sè dhâbuna Kanjeng Nabi nèka ètolès sareng Al-Imam Nawawi dalam kitab Nashaihul Ibad. Kanjeng Nabi adhâbu saka'dinto, "Sittatu asya' hunna gharibatun fi sittati mawadi'." Bâdâ mennem parkara, mennem parkara ka'dinto bhâkal asing, mennem parkara ka'dinto anè. Kalau Al-Imam Nawawi menyatakan, "Ai ba'idatun 'anil munasabah," ta' pantes. Ketika mennem nèka apolong bân mennem sè laèn. Ponapa sè partama? Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Al-masjidu gharibun." Kènga'è orèng campor, ngghi. Kènga'è orèng campor dan sekitarnya. "Al-masjidu gharibun." Masjid nèka ta' pantes. "Fima baina qaumin la yusalluna fih." Mon bâdâ masjid, ternyata orèng sè bâdâ è sekitarra masjid ta' abhâjâng dâ' ka masjid. Hadis nèka èpèkkèr lambâ' bâk nè-bânnèyan, masa' bâdâ masjid ta' èbhâjângè sakalè? Sètan bhuntenna Jum'at sakalèyan pastè ka masjid orèng. Sètan bhuntenna Ramadan sakalèyan pastè atarawi. Sètan bhuntenna pasa'an, tellasân ghulâ bi' sampèyan abhâjâng Id ka masjid. Hadis nèka ketika èpèkkèr sabellunna nèka abâk nè-bânnèyan. Masa' Kanjeng Nabi adhâbu masjid jâ' anè, mon orèng bâdâ sekitarra masjid ta' kèra abhâjâng. Pas è budi, è budina hadis, Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nadratar rahmah." Mon pagghun ta' aobâ, mon ta' èpabecce' neng arè kèyamat, orèng sè pagghun nga' jiyâ ta' kèra ètèngalè bi' Allah neng arè kèyamat kalabân panèngalan rahmat. Artèna, mon pagghun èrot-torot masjid ta' èbhâjângè, ka'dinto bhâkal ngèbâ kacelakaan dâ' kaulâ panjhennengngan. Lambâ' hadis nèka bâk nè-bânnèyan. Ta' mungkin hadis ta' èbhâjângè. Taon 2021, alhamdulillah, mangkèn tekka. Masjid èkoncè, ta' èkoncè? Lambâ' bâdâ lockdown, mangkèn PPKM, taon dâteng IPS, IPA, Penjaskes, Biologi, Geografi, la pasang kabbhi èngghi. Mala ta' man-toman sakalè. Ta' èngghi. Ta' karo mangkèn nèka bâdâ masjid ètotop. È kamma sabellunna? Saya belum pernah menemukan sejarah ada masjid ditutup. Padahal Rasulullah menyatakan, "Khairul biqa masajiduha, wa syarrul biqa aswaquha." È bhumè nèka tempat sè palèng saè nèka masjid, sè palèng jhubâ' nèka pasar. Mangkèn pasar nèka ta' ètotop, hanya dikasih waktu. Kota-kota besar, mallnya itu diberi waktu jam 8 malam harus tutup. Dhâddhi corona, mon sè entar ka manossa karo mon kol 8 ka attas, mon maghrib ta' entar. Mè' ngartè ghâllu corona jâ sèpan. Lah, sementara masjid ètotop total. Cebbhâng adâ' sakalè pas è lowar èberri' bâcaan, "Masjid ditutup untuk umum sementara waktu sampai waktu yang tidak ditentukan." È Jhâbâ ètotop kabbhi, ontongnga ècampor nèka bi' Allah èberri' partolongan, kaulâ bân sampèyan ta' sampè' masjid ècokè. Amin, Allahumma. Mandhâr masjid ta' ètotopè kanto nèka. È Jhâbâ nèka, Ka', mangkèn masjid kabbhi labângnga èkoncè, paghârra ègembok, ècampor, bâdâ masjid labângnga èkoncè. Adâ', jhâng masjid tadâ' labângnga. Apana sè èkoncè? Mon èsoro ajâgâ ka polisi, kowadhâ polisi sè ajâgâ. È Jhâbâ carènganna paghâr, ghâmpang, koncè paghâr ta' maso', è dinna' apa sè èkoncè? Paghâr jhâ' labângnga ta' dhâddhi. Makè bâdâ labângnga, cendhelana tadâ'. Lèbât cendhela. Iyâ la, ontong orèng Madhurâ la. Mangkana ka orèng Madhurâ nèka adâ' orèng mennang, Ka'. Adâ'. Asokkor sampèyan dhâddhi orèng Madhurâ. Napa'a bhunga la bân orèng Madhurâ kala kabbhi. Ta' ènggi. Adâ'. Mangkana mon alajân orèng Madhurâ nèka ruwet. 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 Èparuwet pon tomanè Madhurâ. Ènggi napa ènggi? Ènggi napa ènggi? Lambâ' peraturan lockdown dâ' adâ', "Pakai masker, pakai masker," karo Madhurâ sè tadâ' maskeran sakalè. Ètanya'aghi, "Ta' maskeran, tè?" "Mbok yâ apa, Cong? Ècampor karo sapèr, mon saka' ngangghuy brungso' èko." Salamet kamma lambâ' bâdâ corona. Ta' ri'-bâri' nèka bâdâ corona. Yâ, kèng wallahu a'lam napa corona aslina napa enten, wallahu a'lam, kaulâ ta' onèng. Kèng kodhuna mon lakar corona taon lambâ' la bânnya' èteppa'è Madhurâ nè. Tapè alhamdulillah, jhâ' ta' amaskeran bi' Allah èjâgâ, ènggi. Dhâddhi napa ri'-bâri' nèka napa corona ongghu, napa na' coronaan, wallahu a'lam. Sè jelas, mandhâr ngèbâ hikmah, mandhâr dhâddhi saporana dhusa, mandhâr ngèbâ kasaèan dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mangkana sampè' polisi mon alajân rèng Madhurâ nèka èpata' nemmo akal. Èngghi masker ta' amaskeran, entar ka Sorbhâjâ yâ emba' Suramadu. "Mau ke mana, Pak?" "Entar Sorbhâjâ, Pak." "Bawa surat swab?" "Ta' ngèbâ, Pak." "Surat vaksin?" "Ta' ngèbâ." "Vaksin dulu, Pak." "Vaksin?" "Iya, vaksin dulu." "Kakè marè èvaksin, Pak." Anganga polisina. "Nè' dâ' iyâ rèya." Nyambit polisina, "Iya, Pak, saya sudah vaksin." "Kemma soraddhâ èko?" Ta' apa bingung. Yâ, karo Madhurâ sè bisa dâ' iyâ. Nyambit polisina, "Ada di kantor, Pak." "Oh, iyâ, mon dâ' iyâ padâ andi' cècèrè roma èko." Bâdâ roma Madhurâ rè, Ka', bâdâ, Ka'. Adâ' makè polisina ta' bisa. Èkerrasè. Paghâr èpajebbhâ. Adhu, pokokna rèng Madhurâ. Jhâ' rèng ane juno' sala goncèng tello' ta' helman, lampu mèra jhelling tadâ' orèng pas nerabâs, deh. Lampu mèra goncèng tello' ta' helman nerabâs, pas jhelling tadâ' orèng, pas bi' polisi dâlem kantor, prit, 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 di pos, deh. "Minggir, minggir, Pak, minggir, Pak. Pak, sampèyan onèng tata cara sepedaan, ghi?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng mon lampu mèra nèka ta' ollè nerabâs?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' è kanto bâdâ lampu mèra?" "Onèng, Pak." "Sampèyan onèng jhâ' ghi' bhuru nèka lampu mèra tempona odi'?" "Onèng, Pak." "Mè' nerabâs sampèyan?" "Jhâ' ghulâ ta' onèng jhâ' bâdâ empèyan, Pak." Nah, nèka orèng Madhurâ. Kèna sokkor dhâddhi orèng Madhurâ sampèyan, Ka'. Mennang ngetthok sampè'. Mangkèn perdagangan bebas itu dikuasai oleh Cina. Cina nèka sè mennang perdagangan bebas. Karena Cina itu perdagangannya sudah masuk dunia global. Jadi masalah ekonomi Cina paling ghântheng. Sementara waktu. Sampè' Indonesia nèka bânnya' otangnga ka Cina. Bânnya' naghârâ-naghârâ nèka aotang ka Cina. Artinya secara ekonomi kala ka Cina. Kèng makè naghârâ-naghârâ laèn ka Cina nèka kala, kèng mon alabân rèng Madhurâ Cina sè kala. Mon alabân rèng Madhurâ Cina sè kala. Ènggi, naghârâ-naghârâ laèn masalah ekonomi kabbhi nèka kala ka Cina. Kèng mon alabân rèng Madhurâ, pas bâdâ bâcaan, "Orang Madura selangkah lebih maju dari Cina." Ènggi, selangkah lebih maju dari coma Madhurâ. Yâ, kèr-pèkkèr orang Madura selangkah lebih maju dari Cina, dâ' remma. Kèr-pèkkèr bi' ghulâ ongghuwân. Ghulâ mon maèn ka Bhângkalan kottha, bâdâ Cina mokka' tokona emmas rajâ, selangkah lebih maju di depannya. Rèng Madhurâ juwâlân kacang, Ka', dhi. Adhâsar ghâddhâ. Kèr-pèkkèr ongghuwân, Cina. Dhâddhi pagghun majuwân rèng Madhurâ bân Cina ghi' nèngghi. Abâ Cina nèka sè ngontrak toko nèka per taonna polowan juta nèka. Sè Madhurâ, gratis. Apa sè èpèntana pajek jhâ' pan marè budhâgghâ èghibâ molè rèya. Bânnè karo è kanto makè è kamar rèng Madhurâ nèka mennang. Ka Mekka juwâlân kaos. Rèng Madhurâ juwâlân kaos. Pas èberri' bâcaan è adâ'na tokona, "Dijamin tidak luntur," èko. Polana bâdâ bâcaan "Dijamin tidak luntur," mellè kabbhi. Orèng, "Wah, ini toko Indonesia, toko dari mana sampean, Mas?" "Saya Madura." "Sampean, Mas?" "Saya dari Yogyakarta." Mellè rèng Yogyakarta na bhâreng, coba ka rèng Madhurâ. Polana kaossa la bâdâ bâcaan "Dijamin tidak." Kapan mellè èyangghuy samènggu èkombâ pas tal-talan ghâmbhârrâ. Mbok jhâ' sè cermet ka rèng Madhurâ, "Sampean ini sama-sama Indonesianya. Orang Madura gak pernah gitu kok sampean menipu." Nyambit rèng Madhurâ, "Nipu gimana, Mas?" "Lah, ini ada bacaan dijamin tidak luntur. Ini saya cuci kok luntur." Nyambit rèng Madhurâ, "Mas, di sini bukan Indonesia. Di sini Saudi Arabia." Terus, di Arab itu kalau baca sesuatu bukan dari kiri, tapi dari kanan. Ini bacaannya bukan dijamin tidak luntur, tapi luntur tidak dijamin. Kana' sokkor dhâddhi rèng Madhurâ sampèyan. La jhâ' lè-ngallè maghi bilâ. Yâ ngallè adâ' emma. Mandhâr bi' Allah èpasalamet, amin. Pon, kita memohon kepada Allah, mudah-mudahan aghâma ka'dinto bi' Allah èjâgâ. Dalam kondisi kadhi mangkèn, mandhâr bi' Allah kaulâ bân sampèyan èjâgâ'â. Di tempat-tempat lain, silahkan masjid ètotop, Madhurâ mandhâr bi' Allah ta' èpasampè'a, sehingga kaulâ ajunan pagghun bisa apolong bân Jum'adhân, bisa aberjemaah lèma bâkto, bisa entar ka masjid setiap bâkto, sehingga salamet dâri dhâbuna Kanjeng Nabi, "Innallaha la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah nadratar rahmah." Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Sè pertama, karena mangkèn nèka, tandhâ kiamat nèka ampon bâdâ kabbhi. Mangkèn bâdâ kabbhi ampon. Dhâddhi, dhâbuna Kè Imam Makhsus ghellâ' tinggal adhântè' aslina ghulâ bân sampèyan. Kèng mandhâr, ghulâ bân sampèyan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhiyâ orèng sè dâlem kabâdâ'ân zaman kadhi napa saos, pagghun aghântong ka Allah, pagghun abâli ka Allah, pagghun atoro' ittiba' li Rasulillah, sehingga kaulâ ajunan, mon la aghâma nèka pagghun saè èjâgâ, insyaallah kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin. Yang kedua, pesan Nabi Ibrahim kepada seluruh keluarga-keluarganya, Nabi Ibrahim berpesan, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Sènga' jhâ' matè, sènga' jhâ' sampè' abâli dâ' Ghustè Allah, kecuali abâli, kecuali matè dâlem kabâdâ'ân asango Islam bân odi'in aghâma Islam torè tegghu'. Kaulâ bân ajunan mangkèn harus mempertahankan apa yang menjadi komitmen. Ponapa sè dhâddhi kabiyasaan? Ponapa sè dhâddhi ibadah-ibadah sabellunna panyakèt nèka bâdâ, torè usaha'aghi pagghun. Mungkin tempat laèn abhâjâng sameter-sameter. Kaulâ bân sampèyan tinggal jhâ' rèng ngadâlem ta' osa ngangghuy nèka. Èngghi napa èngghi? Bânnè ta' atoro' pamarènta. Bhunten, dhân kaulâ bân sampèyan pagghun atoro' dâ' ka pamarènta. Namun, selama dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto bisa untuk tetap mengikuti agama, la ta'ata li makhluqin fi maksiatil khaliq. Kèng mon sampèyan abhâjâng rapet pas ètèmbak, tinggal parang-rang bhâi. Coma è kanto kan, sapa ghellâ' jâ? Kèng mon kaulâ bi' sampèyan mangkèn aman, tinggal jhâ' ngobâ tatanan syariat, torè aghâma nèka tegghu' pasekken, karna ka'dinto sè èghibâ matè bi' kaulâ ajunan. Sè nomer dua, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Sènga' jhâ' sampè' matè kecuali asango aghâma Islam. Lah, Al-Imam Ahmad Fisni dalam Syarah Arba'in Nawawi menyatakan, "Innamal a'mal bil khawatim." Manossa ka'dinto tergantung di-budina. Kaulâ bân sampèyan mangkèn ta' bisa èpangghi, sèra sè salamet. Kaulâ polana sè asurbanan salamet. Mon surban nèka tandhâ salamet, ta' osa abhâjâng, mellè surban bhâi. Ta' èpangghi mangkèn sèra sè salamet. Makanya Imam Ghazali menyatakan dalam beberapa kitab tasawufnya, ta' ollè anilai jhubâ' ka orèng laèn, pasèra'a saos. Mon bâdâ orèng ngodâ nemmo orèng towa, rèng towa rè bhâghusân dhi' engko', mè' ètemmo lè', jhâ' ghâlluwân jiyâ sè abhâjâng. Rèng towa nemmo na'-kana' ngodâ, bhâghusân na'-kana' ngodâ jiyâ bân engko', mè' bisa, Ka'. Sakonè'an jiyâ dhusana, bânnya'an engko' sè alako dhusa. Èngghi. Kalau menemukan orang alim, bhâghusân rèng alim rèya bân abâ', jhâ' rèng alim jhâ' ibadah ngangghuy èlmo. Mangkana èdhâbuwâghi, "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Rèng ibadah tadâ' èlmona, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Pola ghi' ngatello rè mè' akotak è attas, yâ. Nyarè ghi' patarangan tako'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ulama ngatèla' rèng tanè. Bhâghusân rèng tanè jiyâ bân abâ' sè kèyaè. Mè' bisa kèyaè. Èngghi, ghulâ nèka alako dhusa, tokang jhâ' dhusa èkalako. Rèng tanè nèka alako dhusa, ta' tao jhâ' dhusa. Dhâddhi rèng tanè makè alako dhusa, ta' dhusa. Ghulâ sè alako dhusa nèka èsèksa du kalè, karna ampon onèng ghi' ngalako. Sehingga kata Imam Ghazali, jangankan tageppok pada Islam, bahkan tageppok ka orèng kafir, kecuali orèng kafir sè èennas calaka sareng Allah, ta' ollè ghulâ bân sampèyan ngoca' ahli naraka. Tageppok orèng kafir, "Naraka rè, naraka." Ta' kèngèng, Ka'. Ta' ollè, kecuali orèng kafir sè lakar èennas. Pasèra? Fir'aun. Èngghi? Ghellâ' sè ècarèta'aghi sareng Kè Imam Mahsus, sè koca' takellem. Ketika takellem apa maso' Islam? Pasèra nyamana? Fir'aun laknatullah. فجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين. فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية. Lah, mon nèka ollè ghâbâlâ calaka'. Fir'aun ketika takellep, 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 pas ngatèla' naraka. "Ya Allah, iman ghulâ ka Pangèranna Nabbhi Mosa, iman ghulâ ka Pangèranna Harun. Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil." Ghulâ iman ka Pangèranna Bani Israil. Fir'aun maso' Islam pan takellep. Nabbhi Mosa ta' tao jhâ' Fir'aun maso' Islam. Sè onèng pasèra? Allah. Allah pas nyambit, "Al-ana wa qad asaita qabl." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma èko. Kasèp. Kasèp. Mangkana bhung ghi' ta' kasèp, Ka'. Bânnè kasèp ca' Bandung rèya. Mon kasèp ca' Bandung kan enga' sè nèngghu emmè rèya. Kan? Mon sè ngartè aghellâ'. Nggak boleh. Ta' ollè ngoca' orèng calaka', ngoca' orèng kafir nèka calaka'. Anapa? Ca'èpon Imam Ghazali, ta' èpangghi tako' sè kafir ka'dinto. Adhâbu la ilaha illallah, maso' Islam pas matè, dhusana dâri ghi' kènè' adâ' sakalè. Sè mangkèn ibadah, sè kèyaè, sè ustad, jhâ' sombong ghâllu. Tako' nyambâ panèdhâbu, imanna noro' adhâbu ghulâ bân sampèyan matè kafir. Mangkana, ibadah terros, kèng jhâ' sombong. Ta' ollè abâ'-jhubâ'aghi orèng laèn, ta' ollè pèr-ngèpèrraghi orèng laèn. Meskipun ta' padâ masalah furu'iyah, masalah cabang èlmona ta' padâ, sè penting usuliyahnya, sè penting pondasina padâ, ta' osa abâ'-jhubâ'aghi. Sè kasokana tahlil, ya atorè atahlil. Sè ta' atahlil, ta' osa abâ'-jhubâ'aghi sè atahlil. Ta' osa makalowar dalil, "Wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Ngghi? Ta' osa abâ' ka naraka mon sè atahlil nèka tèghâl, ngghi? Kan osa mangkèn tahlil bid'ah. Sèra sè ta' onèng jhâ' bid'ah. Aholan nga' nèka bid'ah. Sèra sè ta' onèng jhâ' mangkèn kèyaè NU nèka onèng kabbhi jhâ' bid'ah. Mè' èkalako. Al-Imam Nawawi fi Syarhi Muslim menyatakan, "Wal bid'atu bid'atani." Bid'ah nèka èbâgi duwâ', bâdâ bid'ah nèka jhubâ', bâdâ bid'ah nèka bhâghus. Secara ijmalan, secara tafsilan bid'ah nèka empa', bâdâ sè adhâbu lèma', bâdâ bid'ah nèka hokomma wajib. Ponapa? Pembukuan Al-Qur'an dilakukan Sayyidina Abu Bakar, Kanjeng Nabi ta' toman abukuwaghi Al-Qur'an. Bid'ah, kèng wajib ca'èpon ulama. Bâdâ bid'ah nèka hokomma sonnat. Lho, masa' bid'ah sonnat? Sonnat è kanto ma'nana bânnè èkalako Kanjeng Nabi, tapè dianjurkan, ai al-mandub, teggessa èbhâghussaghi. Ponapa? Abângon pondhuk pesantren. Kèng sayangnga mangkèn sè ngoca' bid'ah-bid'ah nèka andi' pondhuk kèya. Ta' senjata makan nyonya namanya. Apa? Mè' kalowar, mè' kalowar rang-rangrang è attas. Toron ka bâbâ lè' ko' kèng cè' lebur kaghellâ'ân kakè, cè' mara. Tèghâl, ghulâ bân sampèyan ta' ollè bâ'-jhubâ'aghi orèng laèn. Mon karo kèng masalah tahlil ta' tahlil nèka ta' tèghâ maso' naraka, Ka', ngghi. Mon karo masalah tarawih 8, tarawih 12, tarawih 20, tèghâl, ta' kèra maso' naraka masalah nèka. Sè atahlil sampèyan bhendher, sè ta' atahlil bhendher. Jelas? Sè tarawih 20 bhendher, sè tarawih 8 bhendher, maso' sowarghâ kabbhi. Sè ta' akonot bhendher, bâdâ hadissa. Sè akonot bhendher, bâdâ hadissa. Sè ta' bhendher, sè ta' abhâjâng sobbhu rowa. Tèghâl ta' osa bahas masalah nèka, sè penting bhungkana padâ. Syahadat, sholat, pasa, zakat, haji. Kor sè lèma' nèka padâ jhâ' li-ghuli, ngghi? Ngghi, jhâ' li-ghuli. Mon sè lèma' nèka padâ, sowarghâ kabbhi, ta' osa ngabâlâ orèng naraka. Napa-napa polè pas sampè' ngabâlâ orèng nèka kafir ghârâ-ghârâ entar ka kobhurân. Ghulâ bi' sampèyan ta' kèngèng adhâbu saka'dinto. Ngghi, tako' teppa' ka dhâbuna Gus Dur. Akè kang apal Qur'an hadis senneng ngapirke mareng liyane, kafir dhewe ta' dikadheki, yen isih kotor ati akali. Arapa mè' cengngeng, tè? Ta' onèng ka artèna nèka? Ka artèna ghi' buru jhâ' ta' tao. Oh, iyâ padâ. Ngghi. Ghulâ Kecamatan Kokop. Padâ Bhângkalan. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Bhângkalan. Arapa? Polana mowana nga' rèng Arab, ya. Kakè pola cè' pendhungnga bân aku arèya bi' ko', iyâ. Pola ta' man-toman sakalè. Lah, ghulâ sè èonjhâng ka' kantha nyangghu marghâ napa bi' sampèyan? Jhâ' ghulâ bânnè ana'na kèyaè. Ghulâ bânnè ana'na kèyaè, ta' andi' èlmo ghulâ, mè' èonjhâng sampè' ka' kantha. Marghâ duwâ' alasan ghulâ èonjhâng. Sè partama, polana calèpèr. Sè nomer duwâ', polana ghântheng. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, para tarètan, para bapa', para èbhu, ta' kèngèng ajhubâ'âghi orèng laèn ghi. Masalah orèng laèn ajhubâ'âghi ghulâ bi' sampèyan, tèngghâl ta' osa labân, mèsem saos. La mèsem, ta' osa tokar ghi. Ka', sampèyan tarawi bârâmpa, Ka', rèng campor? Tarawi 20 ghulâ, Na'. Sènga' sala sampèyan noro' Sayyidina Umar, ta' noro' Kanjeng Nabi mon 20. Sè bhendher nèka bâllu', Ka'. Sampèyan mè' tarawi 20, sènga' budhiyân è akhèrat sè bhendher bâllu' ghi' bânnè 20. Jâwâb bi' sampèyan, "Dinah, Lè', ko' tarawiyâ 20. Palagghu'-lagghu' sè bhendher bâllu' nyaman engko' ollè soso' 12, ko'." Ta' osa tokar marghi tarawi, jâ. Èngghi. La jâ' mangkèn sè èghâbây dalil. "Iyyakum wa muhdatsatil umur, fa inna kulla muhdatsatin bid'ah, wa kulla bid'atin dhalalah, wa kulla dhalalatin finnar." Marghâ kalimatta kulla. Ngghi. Kulla nèka ma'nana kabbhi, sehingga kabbhi sè ta' èkalako Kanjeng Nabi maso' naraka. Ca'na sapa? Iyâ, mon kulla èartè'è kabbhi, berarti bânnè karo urusan akhèrat, makè urusan dhunnya padâ. Dhâddhi, mon kulla èartè'ana kabbhi, iyâ juwâl mobilla kabelli onta bhâi. Èngghi. Lah, makanya ghulâ bi' sampèyan bânnè kèng ta' ngartè ka hadis nèka sè atahlil. Bânnè kèng ta' tao. Kèng ulama menyatakan kulla nèka ta' amakna kabbhi, èngghi. Tidak semuanya kulla itu makna keseluruhan. Bahkan ketika kalimat itu am, pasti ada pentakhsis ca'na na'-kana' santrè. Bânnya' è dâlem Qur'an kalimat kulla nèka ma'nana sabâgiyân. "Wa utiyat kullu syai'." Ketika Ratu Balqis èberri'in sakabbhina parkara. Terbukti artana Nabi Sulaiman ta' èbâghi ka Ratu Balqis, berarti kullu nèka bânnè ma'na sakabbhi. Nèka dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an. "Wa ja'alna minal ma' kulla syai'in hayyin." Dâremma? Èngghi pokok la kaya au kamakol, kaloppaè ta' apal ghulâ. Pokok bân-sabbhân sèttong-sèttong nèka èdhâddhiyâghi dâri aèng nèka odi'. Kalimat kulla neng nèka lo' ama'na kabbhi, terbukti malaèkat ta' èghâbây dâri aèng, èngghi. Terbukti sètan èghâbây dâri apoy, berarti ca'na ulama kulla nèka ta' sakabbhina ama'na seluruh, ama'na sabâgiyân. Bâdâ hadis Kanjeng Nabi polè, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Kullu nèka ma'nana kabbhi. Mon kullu èma'naè kabbhi, makè rèng ghilâ, berarti dimintai pertanggungjawaban. Terbukti rèng ghilâ bhunten, mokroh, orèng sè èpaksa bhunten, berarti kullu neng ka'dinto ma'nana ta' kabbhi. Dhâddhi mon pas "wa kulla bid'atin dhalalah" kulla èma'naè kabbhi, berarti nèka nanti bisa bertentangan dengan kalimat-kalimat yang lain. Ènte' ghâllu. Mangkana ghulâ bi' sampèyan tèngghâl, èsala'aghi tèngghâl, Ka'. Neng-enneng ghulâ bi' sampèyan ta' osa alabân. Sè pentèng ghulâ bân sampèyan ta' osa ngobâ parkara-parkara sè ampon lalampan dâri ulama-ulama salaf. Dan ghulâ serrèng abâlâ è man-ka'dimman, mon haul nèka bid'ah, maso' naraka. Syaikhona Kholil Bhângkalan ta' kèra bâdâ tamoyya. Syaikhona Kholil Bhângkalan ta' kèra bâdâ orèng nyalasè. Anapa mè' mailul qulub ilaih? Atè nèka lebur kabbhi ka Syaikhona Kholil. Sampè' ghulâ tengnga malem kol 1 ka Syaikhona Kholil. Terro nyalasèya ibu nadâ' ta' nemmo kennengngan. Arapa orèng mè' nyalasè kabbhi ka Syaikhona Kholil? Syaikhona Kholil waliyullah, waliyun min awliyaillah. Mè' bisa dhâddhi walina Allah, lakona paraddhu ka Allah. Mon Syaikhona Kholil lakona paraddhu, berarti tahlil nèka paraddhu ka Allah. Karna Syaikhona Kholil sè ngajhâri tahlil neng Bhângkalan. Jelas èngghi? Paham èngghi? Nèka buktè pon. Kaulâ ka Bhângkalan nèka kol 1, Ka'. Neng kennengngan pon adâ' nèka ta' nemmo kennengngan. Sabis kalowar, dâteng sabis polè, sabis kalowar, sabis dâteng polè, sabis kalowar, dâteng polè. Dari mana, Mas? Dari Magetan. Dari mana, Mas? Purworejo. Dari mana, Mas? Dari Magelang. Dari mana, Mas? Dari Malang. Lar-palar dâ' Jhâbâ abisan nyalasè ka Bhângkalan. Rèng Bhângkalan dhibi' juwâl peccot bân todi' è lowar. Atau Pak Gareng dinna' sè ajuwâl lagi, Ka'. Ayo, Ka', ghâjâ, Ka', ghâjâ. Hanya gue PAP ini lagi. Pon, ghulâ bân sampèyan ta' osa bâ'-jhubâ'aghi orèng laèn. Siap, ghi? Tidak boleh memvonis orang lain itu salah. Ghi? Kecuali memang tahakkuk kalèro. Ya, mon bhâjâng dhep tèmor, ya kabâlâ sala. Mon karo kèng masalah tahlil ta' tahlil ta' osa bahas. Mon karo kèng kasokan bâllu' tarawiyan bân 20 tèngghâl. Ghi? Ghulâ bân sampèyan la tarawi 20, la nyarè orèng sè nya'-bânnya'. Sè pentèng la tarawi sampè' 20. Mangkana mon tarawih nèka jhâ' bit-abit imamma arapa. Ma' lè pagghun ma'mumma. Lèngghi. Wah, tarawih 20 pas ngala' lagu Mekka'an. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. È budi pas ngoca', "Billahi, Bu, malem ta' abâliyâ kèya, ko." Mangkana tarawih nèka, "Idza amma ahadukumun nas falyukhaffif," ca'èpon Kanjeng Nabi, "Mon ngèmami sampèyan, jhâ' sampè' terlalu abit, falyukhaffif, paènthèng." Arapa? Ma'mum macem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung mon manjheng abit kè' tengnga. Bâdâ rèng lakè' lo' ngandung kèng asam urat tèngghi. Dhâddhi mon abit ghâllu korang saè. Èngghi. Iyâ, artèna bânnè èropa ghâncang, ghâncang ghâllu ta' essa. Kaulâ nemmo è HP dhi'-bâdhi', abhâjâng tarawih, lebur. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Ada lagi? Ada. Pulpenna malaèkat dâteng ghâgghâr. Santa' ghâllu sè èsentak. Malaèkat atanya ka tong, "Dâ' remma kè ètolès arèya èko?" Malaèkat sèttong nyambit, "Tapokaghi ka colo'na marè jâ èko." Abit ghâllu nèser, ngghi. Sapa sè ngoca'? Hah? Apa sè korang? Pajungnga korang. Oh, sè apidato. Sampè' dhâggi' koleddhung. Toju' sampè' koleddhung kowa. Oh, iyâ, toju' ca' ghuliyân, Lè'. Ko' toronna molèya. Apa ghulâ mangkèn nèka bhândhung, molaè ghi' lagghu sampè' mangkèn ghulâ bhândhung empa', Ka'. Engko' ta' lesso. Ghellâ' ghi' lagghu, ghulâ ongghâ neng dhaèra Rampènang. Berangkat kol 7 dâri roma. Ba'da dhuhur, ongghâ neng dhaèra Bulu'uran. Mangkèn, ongghâ è kanto. Sè terakhir, ongghâ è roma. Roma ghulâ è attas ghunong, mon ta' ongghâ ya ta' dâpa'. Pon, mon la duwâ' nèka ètegghu' bi' sampèyan, maka sampèyan bhâkal salamet. Aghâma, torè jâgâ, Lè'. Ini adalah regenerasi penerus perjuangan. Papènter sampèyan, paalèm, mon ghi' bâdâ pendidikan. Mala mon ghuru dân ghulâ messen, sènga', mon bâdâ è pondhuk, pabânnya'an ajhârâ. Pabânnya'an ngolagghâ. Mongkèng dhâ-padhâ, kamma ango' bâdâ è pondhuk nèka bânnya' ibâdâ bân bânnya' ajhâr, lebbi bhâghus bânnya' ajhâr. Èngghi, sampèyan jâgâ malem atahajjud, otabâ amotlak kamma bhâghus. Bhâghusânna motlak mongkèng bâktona dhâ-padhâ kapèpèt. Kèng mon padâ bisa kalako, atahajjud ghâllu pas abâlâjhâr. Kèng mon dhâ-padhâ bisa ngalako sala sèttong, tèghâl ajhâr bhâi, jhâ' nya'-bânnya' ibâdâ mon è pondhuk. Tèghâl jhâ' nya'-bânnya' nyegghu' tas, ongghuwân rèya. Aramè cengngeng lo' teman ghighirè rèng ghântheng kakè, yâ. Mon ghi' bâdâ pendidikan sampèyan, jhâ' nya'-bânnya' ibâdâ ghâllu. Mongkèng dhâ-padhâ bâkto terhimpit, mon sampèyan ibâdâ ta' ollè ajhâr, mon sampèyan ajhâr ta' ollè ibâdâ, kan masih pakadâ ajhâr bhâi. Jhâ' nya'-bânnya' ibâdâ, èngghi, mongkèng dhâ-padhâ mèlè, mon dhâ-padhâ bisa kalako kabbhi, kalako kabbhi. Kèng mon bisa, lazimul muthala'ah wal jama'ah, tanalu 'uluman nafi'ah. La ajhâr bhâi bâbânnya', motlak kètab, motlak, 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 ghi. Tèghâl, tasbih ghâllu, jhâ' endher bâca ghâllu. La pabânnya' motlak, Bu, kamma aghi bâ kètab petto'. Èngghi, jangan pernah gengsi. Dan kaulâ dulu juga anak pesantren. Gaul, Kang. Santri, nèka santri pondokan, ya. Harus bangga jadi santri itu. Kami santri, santri, santri. Kami bangga jadi santri. Nggak punya cewek, kami tak rugi. Nggak punya uang, kami tak sakit hati. Nggak punya sepeda motor, kami jalan kaki. Kerja kami tiap hari ngaji, ngaji, ngaji. Habis ngaji, kami tidur lagi. Nggak usah takut. Dan ingat, adik-adik, jadi sampèyan di pondok, lebih banyak belajar. Tèghâl sè bânnya' ibâdâ ghâllu. Maksudnya ibâdâ sunnah, tèghâl tasbih amotlak, adzikir, mungkin aganggu, adzikir sampèyan pas aganggu ka amotlak, amotlak bhâi ghâllu. Karena sampèyan mangkèn bâktona ngolak, ghu'-lagghu' dâpa' ka compo', bâktona sampèyan ngamallaghi. Kèng mon padâ bisa èkalako, kalako kabbhi. Bisa adzikir, bisa amotlak, bagus sampèyan. Kèng mon bisa adzikir tèghâl ta' amotlak, tèghâl amotlak bhâi. Èngghi, ma'lè bânnya' ollèna èlmo. Pabânnya' paalèm. Èngghi ongghuwân, pon ghi' bâdâ è pondhuk, pon ghi' bâdâ kesempatan. Ajhâr. Dan yang harus dijaga santri itu nggak boleh pacaran. Ongghuwân. Ini pertama ini. Saya mondok itu kurang lebih 17 tahun. Wah, nyangghu na'-kana' apa bi' akhèr, Pak? Makè ta' tao ngajhi ko' 17 taon, la. Kèng ta' tao, ta' andi' bâgiyân alèm. Mangkana ghulâ mangkèn nèka kasta. Èngghi, ghulâ sè ngajhi nèka nèng 2 taon, padahal sè mondhuk 17 taon. Pacaran? Enggak pacaran. Lu mè' hebat? Bânnè hebat. Tiap nembak cewek, minta maaf ceweknya. Ghulâ nembak paraban na'-kana' sè ètembak, mohon maaf lahir dan batin, nèka. Ghi, pabânnya' ajhâr. Pokokna la papènter ghâllu, dâ' remma carana sè terro alèma sampèyan. La bukka' kètab kabbhi. Nanti ibadah padâ dâpa' ka compo', lampowaghi ibadahna. Kèng mon padâ bisa èkalako, kalako sebagai latihan. Kèng mon kodhu ngalako sèttong, pabânnya' mutlak. Insyaallah dhâddhi orèng sè andi' èlmo bânnya', bân khidmah ka ghuru bân ka kèyaè. Ma'lè dhâddhi èlmona manfaat. Pabânnya' ngabdi. Ghulâ ghi' bâdâ è pondhuk lambâ', bân ghi' lagghu ghulâ neng-enneng è adâ'na dâlem. Arapa? Lè èkon-pakon bi' kèyaè. Èngghi, kèyaè nèka bân ghi' lagghu makon ngobângè roko'. Ghulâ neng-enneng è adâ'na pondhuk ketto', è adâ'na dâlem. Arapa? Ma'lè èpakon ngobângè roko'. Terro barokah? Bânnè. Terro soso'en. Iyâ, lè jhâ' zaman ghi' laèp, la. Saya mondok itu tahun 99. Kakè ghi' rembi'. Kakè ghi' nangès. Oh, dâ' iyâ, roh. Taon 99 lè mondhuk ghi' laèp, padâ apa-apa. Bân ghi' lagghu neng è adâ'na dâlem ko'. Arapa? Èpakon mellè roko' dâggi' bi' kèyaè. Oh, mellè bi' kèyaè dhâ' kanè. "Ya, Holil, mellè roko'." Oh, bhunga. Parè tèngghu pèssèna pas-pas. Adâ, dâ' karèna rèya. Kalau bisa khidmah, khidmah. Pon, saya ulangi, agama dijaga. Dan inilah penerus perjuangan. Jaga agama, Lè'. Sè towa nèka belum tentu 40 taon aghi' ghi' bâdâ. Kèng sampèyan secara akal, insyaallah ghi' odi' mon 40 taon aghi'. Ngghi. Torè jâgâ, kambuli'in, tanggung jawab kita bersama. "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Jhâ' matè kecuali ngèbâ agama Islam. Mon la duwâ' nèka èkalako ghulâ bân sampèyan bhâkal salamet. Terkait masalah haul, bâ ghi' ta' haul ghi' nalè, ghi' bahasa. Dina ka sajjhâm aghi' polè. Ongghuwân. Yâ, coma pangajiân jârèya ghi' kol 12 kodhu marè, Lè', yâ. Heeh, karna kol 12 jârèya bâktona jhârum lanjhâng nompa' ka jhârum pandâ'. Aju jam jâ, Lè'. Teppa' karèng apa kakè, Lè', pacè' saran ghâllu. Pon, terkait masalah haul, saya bângal nyaksè'è almarhumah Busia binti Busi ka'dinto èsapora dhusana mangkèn sareng Allah. Ètambâi ghânjhârân-ghânjhârân sè bânnya' è alam barzah. Anapa sabâb? Kanjeng Nabi adhâbu, "Ummati ummatun marhumah, tadkhulu fi quburiha bidunubin kal jibal, wa takhruju min quburiha fayughfaru lahum bidu'ail ahya." Orèng campor nèka makè la matè dhusana padâ bân ghunong sakalè. Matè ngèbâ dhusa padâ bân ghunong, tapè kalowarra ta' kèra ngèbâ dhusa ketika èangka' dâri alam barzah budiyân yaumal ba'si. Anapa? Bidu'ail ahya, mon bâdâ orèng odi' adu'aaghi kadhi mangkèn. Maka mangkèn nèka, sadhâjâ almarhumin almarhumat dhusana ampon èsapora. Amin, Allahumma amin. Terutama Busia binti Busi, sadhâjâ dhusana èsapora. Amin. Bân sadhâjâ bângaseppona ajunan, Ka'. Dhâddhi sampèyan mangkèn ta' entar cuma-cuma ka kanto. Sala sampèyan èsapora dhusana, sala sampèyan ghi' ollè berkat, pas ghi' ollè pajung. Ongghuwân. Dhusana rèng seppona sampèyan èsapora. Amin, dâ' tè. Anapa sabâb? "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap du'a dâri na' poto, setiap pamaosan ghellâ' sè èbâca, tahlil, setiap Fatihah sè èbâca, ka rèng seppona ajunan aghili secara langsung meskipun ta' èkhosos rèng towana. Dhâddhi, Ibu Busia mangkèn nèka èsapora karna èkhosos ghellâ'. Rèng seppona sampèyan ta' èkhosos, mè' ollè ghânjhârân karna sè maca ana'na sampèyan. Karna mon dhi' ana' nèka ka rèng towa ta' osa khosos, aghili dhibi', napa-napa polè èkhosos. "Tafaddalallahu bi kitabil auladi lil walid." Setiap ghânjhârân dâri ana' aghili ka rèng towa secara langsung. Dhâddhi mangkèn sampèyan nèka èsapora sè hadir marghâ ngajhi. Mangkana dhâggi' marèn pangajiân, "Qumu maghfuran lakum." Molè, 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 dhusana èsapora kabbhi. Malaèkat mator, "Jhâ' sapora kabbhi, Pangèran. Sè hadir bânnè kèng niyat ngajhiyâ kabbhi." Terros, kèng polana ngèdhing bhertâ jhâ' ngolak pajung, pas entar sakalè. Bâdâ polè, aslina bânnè kèng niyat ngajhiyâ, kèng aghedhungè ka dâpor, polana la marè lakona pas kalowar nèngghu sakalè. Mala bâdâ sabâgiyân nè'-binanèpon tèmor jâ bânnè kèng terro ngajhiyâ, Pangèran. Kèng dâ' remma, kèng penasaran polana ko' catat Holil cè' ghântengnga ko'. Pokok sampèyan kabbhi mangkèn nèka, "Humul qaum la yasyqa bihim jalisuhum." Pokok kor la toju' sanèka nèka sampèyan ta' ètèghudung sèttonga kabbhi èsapora. Amin. Rèng seppona sampèyan kabbhi èsapora. Amin. Ibu Busiah èsapora, rèng seppona ajunan èsapora. Mangkana mon ètong-bitong mangkèn, Ka', ontongan sampèyan tatangghâ nèka bân Bapa' Mas, sala? Maksudi. Pa' Maksudi nèka èsapora dusana. Ibu Busiah èsapora dusana. Wajar. Arapa? Amodal. Nyangghu cokop 25 juta nèka bân jung-pajung ajâ. Tanggi. Sound system mabur kadhu. Sampèyan kan bânnè amodal, amodel. Ta' osa ngonjhânga sound, ta' osa ngoterop, ghi' ollè berkat, ghi' ollè pajung, ghi' sapora. Mangkana sampèyan tèghâl ta' osa nangghâ' pangajiyân, Ka'. Lantar ka pangajiyânna tatangghâ bhâi. Jhâringan ta' modal padâ sapora. Mandhâr padâ sapora kabbhi. Amin. Bapak Ibu hadirin, meskipun sampèyan ghâjâ' ta' langkong, Kèyaè, saporana. Ghi' jhâ' sanèka mon pidato sè budhân, mon ta' èghâjâ' èdina'aghi ghulâ bi' sampèyan. Èngghi napa èngghi aongghu kabbhi dâ' iyâ. Bânnè kèng ngartè ajhâilan ngèddhâ. Dhâddhi èghâjâ' nèka kèng ma'lè ta' ngèddhâ, tèghâl sè duwâ' nèka mandhâr dhâddhiyâ sango. Ngghi? Aghâma torè jâgâ, bân sèdhâ dâlem kabâdâ'ân Islam usaha. Kadhi napa carana matè dâlem kabâdâ'ân Islam? Jhâ' bu-ambu sabbhân bâkto dâlem kabâdâ'ân bhâghus, karna ghulâ bân sampèyan dâ' saarè sè èdhântè' nèka matè. Manja, aslina adhântè' matè, kèng èdhântè' sambi manja. Ghulâ bân sampèyan èngghi ka pasar, aslina adhântè' matè, kèng sambi alako ka pasar. Dhâddhi, kalakowan ghulâ bân sampèyan coma adhântè' matè. Mangkana sènga' patè nèka jhâ' dhântè' kalabân alako maksiat, karna mon pas dâlem kabâdâ'ân maksiat ghulâ bân sampèyan dâpa' ka bâktona matè, maka ghulâ bân sampèyan su'ul khotimah. Sampèyan mondhuk adhântè' patè aslina. Mangkana ketika sampèyan mondhuk, pas matè, "Man mata fi thalabil ilmi mata syahida." Ghulâ bân sampèyan lako napa'a bhâi kèng patè sè èdhântè', entar ka kanto adhântè' patè. Ètèmbhâng adhântè' patè sambi nèngghu TV, ka sambi nèngghu pangajiyân nga' nèka. Èngghi, mangkana jhâ' sampè' alako jhubâ', kapan alako jhubâ' kènga'è. Mon pas matè tempona jhubâ' dâ' remma engko' enjâ' kata alako jhubâ'. Mon la bhâghus, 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 insyaallah ghulâ bân sampèyan maso' ka ayat, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Amin, Allahumma amin. Nyo'on sapora, manabi bâdâ bhâsa sè kasar, Lè', sapora'aghi, Lè', ghi. Kok dâri bhâsa sè kasar? Iyâ, Lè', iyâ, Lè', rèng Bhângkalan Tèmor rè kasar bhâsana. Lakar la keturunan makhluk kasar, yâ. Tao mè' pola bâdâ keturunan makhluk halus sè ngajhâna. Sapora. Tako' bâdâ bhâsa-bhâsa sè ta' parjhughâ. Haji, iyâ, berarti. Manabi bâdâ bhendher dâri sè èpadâpa', kabhendherran ka'dinto asli fadl dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi bâdâ kasala'an dâri sè èpadâpa', kasala'an bân kakalèrowan murni ombâr dâri kabudhuwân bân kaèndhângan bhâdhân kaulâ pribadi, Kholil Yasin, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi, mandhâr lanjhâng omor tapangghi neng kasempadhân sè laèn dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah nanas, buah semangka, buah salak, buah rambutan. Itulah nama buah-buahan. Akhiran, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.